bwalo la milandu ku Lilongwe lapereka chiletso chomanga yemwe anali nduna yakale ya zachuma a Simplex Cholabanda. Mu nkhani zina, unduna ona za magetsi wati walandira ripoti lokhudza kampani zina zimene sizinapereke zipangizo mu ndondomeko ya MAREP 9. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Anthu osachepera 45 amangidwa m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje powaganizira kuti akukhudzidwa ndi kupha anthu omwe amawaganizira kuti amasowetsa ziwalo zobisika. Ena mwa anthu omangidwawa akuwaganiziranso kuti amafalitsa nkhani zabodza zokhudza kusowa kwa ziwalo komanso kutenga mbali pa nkhanza ndi kupha anthu. Benadetta Chiwandamiya walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Thabi Kamwangala Mwenifumbo. Mwa anthu amene amangidwa, ena ndi abambo, amayi komanso anyamata achichepere. Pakadali pano, apolisi akhwimitsa chitetezo m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje kutsatira kuphedwa kwa anthu 7 kamba kuganiziridwa kuti amasowetsa ziwalo zobisika za anthu, zomwe achipatala atsimikiza kuti ndi zabodza. Pakadali pano, anthu 45 ndi omwe amangidwa. Polankhula pa polisi ya Mchalo m'boma la Chikwawa lolemba, wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno Noel Kaira adzudzula mchitidwewu ndipo ati apolisi aonetsetsa kuti onse okhudzidwa amangidwa ndi kulandira chilango. Onse amene agwidwa kumlandu wokupha munthu akayankha wokupha munthu. Awa amene anayambisa kuti zanga zasowa kuti uyaphedwe, most likely tikapanga join komwe kufa. Chain of causation ikuyambira pandani paiwo. Ngati munthu anavulala tikamchajaso ndi mlandu wotani wovulaza munthu. Kuti uyu avulale kuti iniyo muvulale mwavulale fochonera kuti uyu analankhula kuti inu mwambera maliseche yake. Koma tinenetse pano aliyense onse mwaona kulowa maliseche yake aliko ndi size yake imene Mulungu anatani anampatsa. Apolisi lolemba anatengeranso anthu ena oganiziridwa ku chipatala cha boma cha Chikwawa komwe zotsatira zachipatala zatsimikiza kuti ziwalo zawo zobisika zili bwinobwino. Bwana mkubwa wa boma la Chikwawa a Frank Mukandawire ati khonsoloyi ikugwira ntchito ndi adindo osiyanasiyana pofuna kufalitsa uthenga m'madera pofuna kuthana ndi mchitidwewu. Ndimafuna ndiyambe ndikunena kuti ngati DC ndine wamanyazi kwambiri ndi zinthu zimene zikuchitika, ndi zinthu zomvetsa chisoni, zinthu zonena kuti sizikuyenera kunena kuti zizichitika pa nthawi ino. Nditsimikizire mtundu wa Malawi kunena kuti tikuchita zonse zoyenerera kunena kuti tibweretse bata ndi mtendere mu makommunity mwathu. Wapampando wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission Achikondi Chijozi ati bungwe lawo liwonetsetsa kuti chilungamo chipezeke. Ife monga Malawi Human Rights Commission ndifokhuzika kwambiri komanso khumudwa kunena kuti anthu wina akangodzuka ngwamba upeka nkhani kuti maliseche anga asowa pamene zisali zoona mpaka na anthu 7 kutaya miyoyo yawo. Ife takhala pasi tankhulana nawo anyamata amene amanena kuti maliseche awo asowa atitsimikiza kuti ayi maliseche athu alipo sanasowe koma iye amaoneka ang'ono. Ena titafunsa munapita kuchipatala atsimikiza kuti azimatheka nthawi zina pa makazi ndi zina zimene zimatha kupangisa kuti maliseche aoneke ngati achipa koma ndi omwewo ndithu maliseche komano tikukamba pano anthu ena miyoyo yawo yapita sazabwereranso. Mwa anthu 3 omwe aphedwa, 5 ndi ochokera m'boma la Chikwawa ndipo 2 ndi ochokera m'boma la Nsanje. Ndipo kutsatira nkhani anthu kumadera kumene kwachitika nkhani akukhala mwamantha. Mulipoti ili lapadera mtolankhani wathu Benadetta Chiwandamiya amene wakhala kutsatira nkhani wabwera ndi zambiri. Tikupatsiranibe ripoti limenelo kumapitirira ndi nkhani zathu. Bwalo la milandu ku Lilongwe lapereka chiletso chomanga yemwe anali nduna yakale ya zachuma a Simplex Cholabanda. Malinga ndi ikalata ya bwaloli yomwe Times yaona, oweruza milandu a Austin Banda ati achichola anamangidwa kale ndipo akuyenera kungoyitanidwa kukafunsidwa mafunso. Chigamulochi chikutsatira pempho la bungwe la Anti-Corruption Bureau lofuna kumanga achichola powaganizira kuti sanagwiritse bwino ntchito mphamvu za udindo wawo.
nkhani iyi ikukhudzana ndi kuvomerezedwa kwa ndalama zokwana 29.4 billion kwacha zopita ku ntchito ya mamega farm pa nthawi yomwe anali nduna ya zachuma. Mu nkhani ina, unduna wa zamagetsi wati walandira ripoti lokhudza kampani zina zomwe sizinakwanitse kupereka zipangizo zofunikira mu ntchito ya marep 9. Nduna yona zamagetsi a Jean Matanga ati boma likambirana zomwe zili mu ripoti ili ndipo kampani zomwe zalephera ntchito zilandira chilango. Wezi Gausi ali ndi nkhani yonse. Nduna yona zamagetsi a Jean Matanga ati boma lalandira ripoti lake lotsiriza la makampani amene anapasidwa nawo danga kuti aperekere katundu pasi pa ntchito ya marep 9 ndipo boma likhale sanakwanitse kupereka katunduyo. Undunawo unapereka makontrakt okwana 27 mu chaka cha 2022 kuti makampaniwo aperekere zipangizo zosiyanasiyana pasi pa ntchito ya marep 9. Komabe mwezi wa August chaka cha 2023 mgwirizanowo adawuthetsa ngakhale kuti makampani ena ankadandaula kuti kusowa kwa chuma kudapangisa kuti iwo asakwaniritse zomwe amayenera kuti aperekere. Poyankhulapo pa nkhani katswiri woona nkhani ya magetsi akosamo Munthali ati boma limayenera kuti lichitepo kanthu asanayambe ntchito ina ya marep 10. Pakadali pano iwo auza boma kuti pamene ntchito ya marep 10 yayambika akuyenera kuti aunike bwinobwino makampani amene akufuna kuti atenge nawo mbali. Monga mmene tinanenera kuti khatu kupatsirani ripoti lapadera kuchokera kwa Benedetta Chiwandamia amene anali ku lowa shire kumene kuchitika nkhani zomwe anthu akuphedwa komanso zokhudza kusowa kwa ziwalo zomwe zadziwika kuti ndi nkhani zabodza. Timve zambiri. Kuna chabwino ndipo dzuwa linali likuwala dera la mfumu yaikulu Ngabo mboma la Chikwawa, koma m'mudzi wa Koma chisoni chosefukira chinagwetsa thambo lakuda ngakhale kumwamba kumaoneka koyera. Kulira kosweka mtima kwa mayi amene wataya mwana wake kunachita kumveka kuchokera patali kamba ka nkhanza zimene mwana wake wakumana nazo. Mayi wake Abaza Sande amalira uku akunena mobwerezabwereza kuti anthu aku Ngabo ndilibe nanu chonena mwandu wotchera mwana wanga. Mene timafika mudzi wa Koma la Mulungu chakummawa tinapeza anthu atasonkhana pa nyumba pa Asande kudzalira maliro a mnyamata wa zaka 34 amene moyo wake wadulidwa chifupi kutsatira kumenyedwa komanso kuotchedwa ndi moto masanasana ndera la Nyayika boma lomweli la Chikwawa ndi anthu ena okwiya. Baza amamuganizira kuti akukhudzidwa pa mchitidwe osowetsa ziwalo zobisika popereka moni kwa anyamata awiri amene kutsatira moniwo ati ziwalo zawo zobisika zinachepa ndi chisoni chodzala pa nkhope yawo. Bambo ake Abaza Alex Sande anafotokoza nkhanza zomwe mwana wawo anakumana nazo. Kuti anthu adzasala mvere fuka badali pikiri kwa anthu. Mapero ake anayamba kundimenya makofi kuti weyo ndi amene ndi chitumwa cha mwana ameneyi. Ndi kundimenya kundikwira kundifuna ndiponya pamene pagona mwana wanga paja ndi anthu ena ndi ananditeteza. Alinitereza anandiza umana wanu alipo amwalira kale ndiye nuyi msada ndole ya inu pitani fuka amene akupaniso. Asande anayang'ana ndi chisoni koma akusowa mtengo ogwira kuona mwana wawo thupi lake litagona potero opanda moyo, koma atazunguliridwa ndi anthu amene nkhope zawo zinali zodzala ndi mkwiyo komanso nkhanza zopanda chisoni ndi chifundo, ndipo anadziwa kuti pafika zinthupa nkhondo yopulumutsa moyo wa mwana wawo sayikwanitsa. Nditathukiswa ndi anthu ndiye mbuyo ndiye amene ankatenga machesi ndi umuyacha pamene akamwetsa ijamu ndiye amene akazanga ine amanitsatira kuchokera kuno kupita kumali omwe kuchako ndiye anapeza moto ukuyaka ndiye atatsika pasangwe tinagumana pasangwe kumwe paja ndiye mali kutifusa kazi wanga kodi niyo kesa afika kumali mafika ndali mali ndafika kumaona magulu baja waiona ati ndaiona ndalameje ni mwana watoto mwana wanga ndati ite ubani ndati ani namizira kuti
ndiochosa ziwalo. Kwa bambo wake Baza atanali mwana wodalirika wakhalidwe labwino komanso yemwe ankasamalira makolo ndi abale ake ngakhale kuti sanali pa ntchito. Ankolo ake a Anderson Labisoni ati Baza anali mnyamata wakhalidwe ndipo kufikira lero chithunzithunzi cha mwana wawo akuyaka moto chidakali m'maso ndipo chikhala chovuta kuyiwala. Naona ndithu pambali papali kabula wa boxer mene moto maoneka ndithu achimwene anga kundimbira foni kuti ndi Baza amene akuotchedwayo. Anthu ndayesera kuwauza kuti ndi mwana wanga tikupita kumaliro kumasana ndimve. Tanayankhula ndi munthu wina wache ndiye munthuyo ankangoyankhula zocheza ndi anthu anazitengera pamwamba. Kenaka ndayesera kuti ndimpulumutse mwana wanga koma zinakanika. Ine ni mkazi wanga nayankhula mokweza kuti mwati ndi Baza ndiye ndati ndi Baza ni mwana wanga amene akupsayo. Ndi anthu nayesera bewauza kuti ndi mwana wanga ndikupita naye kumaliro mwana chimwene wanga koma anthu sanathe kundimva mwanayo mene wapera. Ndakhuzidwa kwambiri fuyo kuti moto umene unkaonekeramo ukhanga ndikumaona abe moto panopa yandikhudza kwambiri poti mwanani amagona ndi mayi anga wali apa, nyumba yawo ndi ili apa, ndi apa ndisocho chita wachosa mbali wanga wabwinobwino. Mene nthawi makwana 1:30 masana galimoto inafika mwa pang'ono pa nyumba pa banja la Asande litanyamula thupi la Baza kuchokera ku mutchale. Anthu, amayi, abambo komanso ana analira mokuwa kulirira mwana wokondedwa, mchimwene wokondedwa komanso mnyamata wodalirika wa mmodzi. Kwinako akudzifunsa mafunso opanda mayankho kuti nchifukwa chani moyo wake wadulidwa chotere. Tchimo laketu lidali kupereka moni kwa anyamata awiri pamene anali pa ulendo opita kumaliro a mlamu wake. Koma chomvetsa chisoni ndi choti awo amene amanena kuti ziwalo zawo zobisika zasowa zinadziwika kuti ziwalo zawo zinali mchimake. Ulendo wathu unatengeranso mudzi wa Lole ku nyumba kwa mayi Migresi Musa a zaka 44 omwe pamodzi ndi amuna awo Ayobe Ching'oma a zaka 42 a mudzi wa Phanda onse ochokera ndera la mfumu yayikulu Masache mboma lomweri nawonso anaphedwa dzulo lake pomenyedwa modetsa nkhawa komanso kuyatsidwa moto m'mudzi wa Simbi komwe anapita kukakhala nawo pamwambo wa maliro. Ali kumaliroko Malemu Ching'oma anamva ludzu ndipo anapita pa nyumba ya munthu wina kuti akapemphe madzi. Koma kenako mnyamata wina atanayamba kukuwa kuti ziwalo zake zobisika zasowa ndipo kuti Aching'oma ndi omwe achita izi. Anthu okwiya m'mudzimo anayamba kumenya bamboyu ndipo mkazi wake atathamangira komweko nayenso anamenyedwa modetsa nkhawa. Mchimwene wawo wa Migresi Musa a Hamza Musa ati anayesetsa kulimbana ndi anthu okwiyawa kuti athe kupulumutsa moyo wa mchemwali wake komanso mlamu wake koma zinali zovuta kutero. Amusa ati kenaka anathamangira ku polisi ya Ngabu ndipo ali komweko analandira lamya kuti achedwa pakuti mchemwali wawo pamodzi ndi mlamu wawo atengedwa ndipo awokawotchedwa moto. Ndizo tinyamuke na boma wabodzi tibwere na polisi ndidande uthenga wa polisi pompo kuti bambo mwachedwa mainda chedwa zikhala bwanja kuti panopo zikuoneka kuti anthu amkaka uchedwa moto ndiyamba kuzizidwa kale. Amusa ati mchemwali wawo anali munthu wolimbikira pa ntchito yake pofuna kusamalira ana ake pamodzi ndi mayi awo omwe ndi achikulire. Banjali lasiya ana 8 komanso zidzukulu 12. Amusa ati nkhawa yawo ndi kuti kodi anawa akhale motani pakuti makolo onse aluza miyoyo yawo. Ndipo apolisi ati chipikisheni chomwe anachita pa anthu amene amanena kuti ziwalo zawo zobisika zasowa chaonetsa kuti osewa ziwalo zawo zili mchimake. Ndipo wachiwiri kwa mkulu wa polisi mchigawo chakumwera chakumvuma a Joyce Madzalo wati apolisi athana ndi aliyense ofalitsa uthenga wabodza. Tipanga mapatrols, tipita m'midzimu, tiphunzitsa anthu
kuipa kwa mchitidwe umene akuchitawu, kuwauzanso kuti zimene akunena anthu zinthu zonama, chifukwa pa amene agwidwa palibe amene maliseche ake alibe, onse ali nawo maliseche awo. Sono nkumafunsa kuti sono mali maliseche abedwa ndi ati maliseche abedwawo. Mmodzi mwa akuluakulu apa chipatala cha Ngabululo, Selemani Nsona, ati nkhani yakusowa kwa ziwalo ndi yabodza, ndipo palibe yemwe wabwera ku chipatala kudzadandaula kuti ziwalo zake zasowa, chiyambireni kufala nkhanizi. Pamene dzuwa limalowa m'midzi ya madera a Ngabu komanso Masache, mabanja anali kakasi kuyesesa kudziguguda pa mtima ndi kuzifunsa mafunso opanda mayankho, kuona kuti nkhani zopeka komanso mantha ongodza kamba kabodza achititsa kuti anthu oyandikana nawo, awo amene amayenera kukhala abale, kusanduka zigandanga zakupha. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani pano pa Kanema wa Times, ndipo tipitiriza kupasirani nkhanizi zikatha izi. Kodile ntili kuti ndikubwera ndingopita ku banki kusita center ndikubwera kokani tibise nawo ndikusa kwa masifanyani tiye tizipata yakula madam titulize nawo ndrawo mulisanduki kashi ilipo ya pamene pokoma Kwacha Point ya Standard Bank yafika mdela lanu. Pitani page ndo Kwacha Point kuti mutape nukusungisa ndalama mu account mwanu, quick cash ndi zina zambiri. No stress, no worries, deep Kwacha Point. Osaka and Tawi ni Kwacha Point. To see a Standard Bank Kwacha Point. Takulandirani kupitirira ndi nkhani zathu. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC lati zonse zili mchimake kuti lachiwiri liyambe kalembera wa anthu mkaundula wa voti pa chisankho zomwe zichitike pa 30 June 2026. MEC ichititsa chisankho chapadera m'madera aphungu amachinga mikoko ndi Lilongwe City Bwaira, komanso chisankho cha phungu wa Balaka Mulunguzi. Padzachitikanso chisankho cha kansala madera uliwa kukaronga ndi Kanjuli kumachinga. Pemphero Malimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Zera Mugara imene atulutsa pofalitsa nkhani za bungwe la MEC asangwani mafulidwa ati ndondomekoyi ichitika mpaka pa 18 mwezi uno. Mafulidwa ati ndondomekoyi ichitika m'madera anayi amene ndi aphungu awiri komanso amakhansala awiri, ndipo sichitika mdera limodzi limene ndi la Balaka Mulunguzi. Iwo atsindika kuti pa chisankho cha maderawa sikuchitika ndondomeko yosintha malo woponyera voti. Posachedwapa wapampando wa bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum a Benedicto Kondowe anati akuyembekezera kuti bungwe la MEC lichititsa chisankho chimene ndi chabata komanso chotsata malamulo. M'madera ena chisankhochi akuchichitanso kutsatira imfa za anthu amene adapambana pa chisankho chimene chidachitika m'madera mwawo, komanso kutsatira kufafaniza zotsatira za chisankho chimene chidachitika pa 16 Septemba chaka chatha. Ntchito za malonda zayamba kubwereranso m'madera ena mdziko muno. Izi zikutsatira kutsekedwa kwa mashopu ena malonda ena posonyeza kusakhutira ndi ndondomeko yatsopano ya electronic invoicing system. Daniel Zimba akufotokoza zambiri. Times itayendera ochita malonda mu msika wa Limbi lolemba msabatayi yapeza kuti sitolo zambiri tsopano azitsekulanso ndipo malonda ayambiranso kuchitika. Sitolozo zakhala zotseka kwa pafupifupi sabata ziwiri tsopano, kutsatira kuti ochita malonda akhala kuchita zionetsero zotsutsana ndi ndondomeko ya makono yotolera misonkho yotchedwa electronic invoicing system yomwe inayamba kugwira ntchito pa 1 mwezi uno. A Francis Yasini ndi mmodzi wa ochita malonda mu msikawo. Kuti lero lomande ngati kunoko kulimbi makhala kuti tsiku la nsika ndi at least iko ka business iko kalipo, komabe makastomala akumayendabe mokhala ngati akumacheuka abe kuti pano pa business ikuoneka kuti ikuyamba ikubwera ndipo ikhoza kukhazikika.
Izi zikuchitika kutsatira mkumano umene bungwe la Malawi Revenue Authority MRA lachita ndi ochita malondawa pamene lawazindikiritsa za mmene ndondomekoyi igwirire ntchito pofuna kupititsa patsogolo ntchito yotolera misonkho mu dziko muno. Bungwe la Small Scale Business Importers and Exporters Association of Malawi ndilo linatsogolera zionetserozo, koma tsopano mtsogoleri wake Robert Nachamba ati akhutira ndi mmene MRA yafotokozera za ndondomeko ya electronic invoicing system ndi chifukwa chake ochita malonda ayambiranso ntchito zawo. Kunja kuno kumabwera information yolakwika, mauthenga olakwika amene mu system umo sizili ngati zimene zimamveka kunja kuno. Poyamba amanena kuti system iyi ikukhuza wina aliyense, komano titakumana ndi MRA ananena kuti chimene system ikuona ndi VAT, sikukhuzaso zina ndi zina zimene zimamveka ngati corporate tax. Posachedwa apa mkulu wa MRA Felix Tamblasi anati ochita malonda pafupifupi 7,500 pa ochita malonda 9,000 amene ali mukaundula wa misonkho ya VAT ayamba kale kugwiritsa ntchito electronic invoicing system. Mu nkhani za ndale, chipani cha MCP chapemphedwa kutenga mwayi pa chigamulo cha bwalo la milandu pokonza nkhani ya utsogoleri wake. Posachedwapa bwalo la milandu linalamula kuti chipanichi chichititse chisankho za atsogoleri ya madera ndi mzigawo ponena kuti nthawi yawo ya utsogoleri inatha. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Chigamulochi chikuonesa kuti mbali zonse zokhuzidwa pa nkhaniyi zagwirizana kuti chipani cha MCP chichititse chisankho chosankha atsogoleri a madera komanso mzigawo pasanathe miyezi yokwana 12. Kutsatira chigamulochi, anthu ena amba kupereka maganizo awo ponena kuti nkofunikira kuti chipanichi chiwunikirenso nkhani zokhuza utsogoleri wake, ponena kuti ndi nthawi yabwino kuti chipanichi chichititse msonkhano waukulu osankha atsogoleri ake. Mmodzi wa akatswiri pa nkhani za ndale mdziko muno, a Boniface Dulani, ati chipani cha MCP chisadikire chaka 2029 kuti chidzachititse msonkhano wake waukulu. Ngati atasatira zimene koti lagamula pamenepa, komanso zikuoneka kuti eno akewo amene anakadandaula ku koti komanso achipani cha kongresiyo akuonekatu kuti adakhala pansi ndi kugwirizana, chifukwa muone kuti chikalata chomwe chatuluka ku koti chicha chongosimikiza kuti anthuwo agwirizana, chipani mbali imodzi komanso anthu odandaula. Ndiye kuti mwina izitu mwina zingadzathandize kuchepetsa mwina kusagwirizana komwe kumakhalapo pa mkumano osankha atsogoleri oti azakayimirire ku zisankho makamaka pa 2030. Ndipo mmodzi wa membala a chipanichi Alex Major amene akhala akufunsa kuti chipanichi chisinthe utsogoleri wake, nawonso ananena kuti chigamulochi chapereka mwayi ku chipanichi kuti chikonze nkhani zokhuza utsogoleri wake. So ma structure onse 4 a chipani anayenera kupanga zisankho, chifukwa chionena kuti ngati akunena kuti temu yawo inapanga expire, koma mmene amapita ku convention 2024 ndi kuti matemu analata kale. So matemu akutha omwewo ndi amene amakasankhaso national executive. Ndi kuti akanafuna kunena kuti kupangidwe chisankho, akananena kuti kupangidwe chisankho phatikizaponso ndi national executive yomwe. Anthu ena akhala akuloza chala mtsogoleri wa chipanichi Lazarus Chakwera kuti atule pansi udindo wawo kusatira pamene chipanichi chidalephera pa chisankho chimene chidachitika chaka chatha mwezi wa Seputembala. Anthu ena mchipanimo akhala kuti ulamuliro wa Chakwera walephera kotero kuti nkofunikira kuti achititse msonkhano waukulu ndi kusankha atsogoleri ena. Achakwera akhala kuyimira chipani cha MCP ngati mtsogoleri wake pa chisankho katatu konse, zimene zikuachititsa kuti asakhale woyenerera kuyimira chipanichi mchaka 2030 malinga ndi malamulo a chipanichi. Mkulu wa ntchito za chuma mu nthambi ya Accountant General Achifundo Kapulula alimbikitsa oyang'anira za chuma m'boma kugwira ntchito mwakhama komanso mwaluso. Anthuwa awalimbikitsanso kukonza bwino malipoti osonyeza momwe ndalama za boma zagwiritsidwira ntchito pa chaka. Akapulula yankhula izi lolemba potsekulira maphunziro a Public Sector Accounting Standards omwe akuchitikira ku Treasury mu mzinda wa Blantyre. Yankho Seunda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Akapulapula ali pamene dziko likusintha kuchokera mu ndondomeko ya cash kupita ku ndondomeko yomwe imalondoloza ndalama pomwe yasinthana manja akulu mchingerezi. Pakalondolondo akagwiritsidwe ntchito kachuma, ngodya zakagwiridwe ka ntchito powerengetsa chuma zikuyenera kusinthanso. So tatenga anthu awo titaphunzitse kuti ripoti tipange politeya bwanji tikhoza kupanga kukhoza ripoti mwa mtundu wanji.
kuti ibwere anthu ena kunjawo kamaiona atha kuiuza kugwisa ntchito ngati dziko or even maiko azathu atha kuona ripoti ija ndikuipanga kompeya ndikuiuzanso ripoti athu yonseyi. Mwezi wa anthu amene akutenga nawo gawo pa maphunziro wa James Zonzi omwe ni mkulu wa zachuma ku Roads Fund Administration wati maphunzirowa awathandiza okonzekera bwino ntchito yowerengera mmene chuma cha boma chagwiritsiridwa ntchito mchakachi. Tikuyembekezera kuti pochoka pano sabata imeneyi pomaliza tikhala titaphunzira zonse zimene zimayenera kufunikira pa mapangidwe ama accounts mabuku owerengera azachuma aboma. Komanso tikhala kuti tatenga upangiri wina ukadaulo wa mapangidwe ama accounts makanso wafotokozera kwa anthu amene sima accountants. Malamulo akayendetsedwe kachuma mdziko muno amalamulo akatswiri ogwira ntchito yowerengera chuma mboma kukonza maripoti a mchakacho pasanaduse miyezi iwiri. Pafupifupi anthu 240 ndi omwe akutenga nawo mbali pa maphunziro a IPSAS. Nkhani zathu ndi zomwezi kwatsanasiyani nayinso mitu yake. Anthu 45 amangidwa ku Chikwawa ndi nsanje pa milandu yokhudzana ndi mob justice. Bwalo la milandu ku Lilongwe laletsa kumangidwa kwa yemwe anali nduna yakale ya zachuma a Simplex Cholabanda. Unduna wa zamagetsi walandira ripoti la MAREP 9 pa nthawi yomwe makampani ena akuaganizira kuti sanakwaniritse bwino ntchito yawo. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X at Times 360 Malawi komanso pa *1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Munali ndi ine Florence Mwale. Makolo ndi onsanamira za nzeru ndipo makolo amafunikira chisamaliro choyenera. Ku Mazim timayamikira thanzi labwino. Ndondomeko ya Senior Citizen Scheme inapangidwira mamembala opitirira zaka 55. Ndi ndondomeko imeneyi simayenera kudikirira chithandizo cha mankhwala olandira pafupi kapena kuthandizidwa ku chipatala komanso kuthandizidwa mukagwiridwa zovuta ndi zina zambiri. Kuti mudziwe zambiri ndi kulembetsa imbani 4277 kapena tumizani email ku info.desk@mazim.mw. Komanso website yathu ndi www.mazim.mw. Ndondomeko zonse zidzatsatidwa. Mazim kukubweretserani mtendere wa mumtima. And all their modern ambition pace, there is no margin for error. So much here is familiar. Over 1900 games brought us here. There is not a sporting heat quite like this. But history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bought it. There's no other word. You bought it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. Outstanding from Patrick Dorgan. Stay connected and watch DSTV to catch the football season finale this May. It's on. Countries favorably, even if they're in a region where there have been various security challenges. We've also spoken to business leaders here, including Nigerian oil and gas magnate Tony Elumelu, who said he's looking